Алексей Кулаковскай 9 сааһыгар диэри Тыараһаҕа, эһэтэ Николай Алексеевич Куонааскы Ньукулайга уонна эбэтэ Рина Алексеевна Собакиннарга иитиллибит кэмигэр саха буолан сандаарар, киһи буолан килбиэр олуга ууруллубута, түөрэҕэ түспүтэ. Улуу Өксөкүлээх алгыстаах аартыга Тыараһа ыллыгыттан бу мантан саҕаламмыта. 2012 сыллаахха Людмила Рясовна Кулаковская манна кэлэн аймахтарын краеведтары кытта Өксөкүлээх Өлөксөй оҕо сааһа сиринэн сылдьыбыта, Нахаацка түһэрбитэ. Уонна кини баҕа санаата туох этэ? Ровно бу федеральный суол кытыытыгар Өксөкүлээх Өлөксөй памятнига турара буоллар диэн. Оттон дьигэр краеведтэр уонна бу олохтоохтор даҕаны итинник баҕа санаабыт бар этэ. Ол иһин буллана биһиги ахтыыларыгын хомуйан хайаан проект суруйбуппут. Бастаан 2019 сыллаахха суруйан баран оскуола учууталларын кытта суруйан баран педярмарка кыттыыппыт. Онтон кэнники проектнай бөлөххө уонча киһи буоламмыт граҥҥа кыттыыппыт. Истоки жизненного пути Кулаковского исторического наследия диэн. Ол граммытыгар былырыын сквергэ грант сүүйэммит, 500 тыһыынчабыт Таатта түмсүүтүгэр түспүтэ. Людмила Рясовна Кулаковская СВФУ иһинэн үлэлиир Кулаковскай институтун бастакы директора. Уонна бу научная биография Кулаковского личность поэта его время диэн кинигэтэ, кини диссертациятыгар олоҕурбут кинигэтэ 2008 сыллаахха тахсыбыта. Онно кини аан бастаан бу Кулаковскай родословнайын архыып докумуоннарыгар олоҕуран көрдөрбүтэ. Холобура, Людмила Рясовна чинчийиитин иннигэр бастакы холобура учуонайдар 300 кэриҥэ архивнай докумены туһанан үлэлэрин суруйар эбит буоллахтарына, Людмила Рясовна отучча сыл архивтарга үлэлээн тыһыынчаттан ордук докумуоҥҥа олоҕуран ити научнай биографиятын суруйбута. Онно этиллэринэн, оннуттан биллэр даҕаны буоллаҕа дии, Кулаковскай ийэтин өттүнэн Анастасия Собакина диэн бу Илин Эҥэргэ, уопсайынан Саха сиригэр улаханнык тэнийбит Собакиннар Өлөөһөлөр диэн аймахтар. Ол иһин бу оттон Собакиннар түөлбэлээн олорбут сирдэрэ бу Таатта, Тыараһа. Онон бу манна Кулаковскай 9 сааһыгар дылы эһэтигэр Куонааскы бу памятникка олорор Куонааскы Ньукулайга уонна эбэтигэр Ирина Алексеевнаҕа иитиллибитэ. Мантан кини Чурапчы оскуолатыгар үөрэнэ барбыта. Ол иһин памятник манна турда. Бу кырдал буоллаҕына бу Алексей Елисеевич Кулаковскай эһэтэ Ньукулааскы олорбут балаҕанын оннугар буолла. Ровно бу трасса ааһар миэстэтигэр түбэһэн хаалла. Инньэнэн буоллаҕына дьон-сэргэ кинилэр аймахтара кэлэн ааһан кэлэн ааһан иһэннэр тохтоон ааһалларыгар үрдээх табыгастаах эбит диэммит бу иһири таллыбыт. А так Алексей Елисеевич Кулаковскай манна сүүрбүт оҕо сааһа Хармаайы Хайылыгынаан Араҥас диэн туох бу эһэтин уолаах Александр Тэрээкүлэр өтөхтөрүнэн уонна бу биэ бастааҕынан бу биэ бастаах диэн ааттаах биэ бастааҕынан онон дьэ кини сүүрэн-көтөн оҕо сааһа ааспыт сирдэрэ. Бу манан буоллаҕына урут олох бүтүннүү хатын чараҥ эбитэ үһү. Онно даже куобахтыыр эбиттэр үһү. Ону үчүгэй баай миэстэҕэ кини олорбут уонна итинэн аллара өттүгэр өссө өтөхтөрө бааллар. Ол эһэтинээх өтөхтөрө сайылык ыктара буола Харамаайыга. Итинэн үһүтэ үчүгэйдик дьэ бу манна тоҕуоруһан олорбуттар. Бу Өлөөһө оҕолоруттан Бүөтүр уонна Дмитрий бу биэбэстааҕынан олорбуттар. Атын оҕолоро була кини аҕыс оҕолооҕуттан ол оҕолоро барыта бу Тыараһа нэһилиэгэр үрдээҕин тарҕанан эмиэ тус-туһунан алаастарынан олорбуттар. Куонааскы Ньукулай олох мындырыгар үөрэппит бэлиэтэ, оҕо киһи улаатан, норуот билиниитин ылбыт өйдөбүнньүгэ саҥа технологиянан үйэлээх гына оҥоһулунна. Бырайыак ааптардара убайдыы быраат Николай Егор Огонеровтар уонна Новокузнецкай куораттан истиҥ доҕордоро Андрей Кулибин өйдөбүнньүк бэлиэни оҥорорго тута ылсан, оҥкулун толкуйдаан үлэлэспитинэн барбыттара. Туох барыта оҕо саастан саҕаланар. Өйдөбүнньүк пааматынньыкка эһэтэ Куонааскы Ньукулай аттыгар Алексей Кулаковскай оҕо эрдэҕинээҕитэ ойууламмыт. Сырдыгы тарҕатааччы Өлөксөй уол символ быһыытынан кинигэни түөһүгэр сыһыары тутан эһэтин сүбэтин болҕомтолоохтук истэ турара элбэҕи кэпсиир. Бу памятник оттон Парижга уотун 12 сылтан быһа оҥоһуллан оҥоһуллан дьэ быйыл бу дьэ туга түмүктэннэ үлэтэ материалы этэ буллаха бу туох аныгы аныгы материал. Пластик диэн, стеклопластик диэн. Стеклопластик маһын бит таһынан бронза курдук бронза кыппаҕа иһин бата баар. Бронза кыппаҕа туллар, онтон стеклопластик үрдүө кутуллар, нана стеклопластик тынаатыра. Бу үйэлээх материал. Бу үйэлээх материал 2015 сылга уже полис холода Өмөкөөҥҥө турбуппут биир маннык памятниги пластиктан онтуппу бачааҥыла дьаммакка хайаабакка турар. Бу тыалга даҕаны ардахха даҕаны хаарга да улаханнаах дьамма материал. Өксөкөлөөх Өлөксөй оҕо эрдэҕинээтин образтара диэн ханна да суох буолла дии. Хааска да суох, ханна да суох. Куонааска оҕонньор диэн эмиэ суох. Уотун 1703 сыллаах киһи. Ол ону биһи батын бу дьа аймахтаттан, аймахтатбытыттан, тойбуттан батын хомуйаммыт собирательный образ буолар. Ата ким бир черты лица, характердарын иһин биир онтон-мантан таһааран иһин батын майгыннаттыбыт диэн. Бу дьикти түгэни бэлэхтээбит, маны айыспыт, манна кыттыспыт дьону мин кини сиэнэ буолан тураммын, хайда эрэ долгуйан тураммын, ис сүрэхпиттэн барҕа махталбын тиэрдэбин. Биһи ийэбит учуутал этэ. Ол курдук биһи эмиэ бары учууталларбыт. Аҕам аҕыс оҕотуттан биэс оҕото учуутал. Өстөкөлөөх Өлөксөй биэс оҕотуттан үс уола үһүөн учуутал этилэрэ. Онон хайда эрэ бу учуутал диэн, кырдьык даҕаны саамай этэргэ дылы аан дойдуга үчүгэйи тарҕатар, өйү-санааты санааны ыһар, саамай-саамай күндүттэн күндү, саамай биһиги ытыктабыллаах дьоммут буолаллар. Ол да курдук бу памятникка көрөрбүт курдук биһи эһэбитин, хос эһэбит Өлөөһө эмиэ үөрэтэ такыйа олорор. Эдэргэ дылы баҕар кини 12-тиэр дылы маннык эһэтин кытта олох бары мындырдарыгар үөрэммэтэҕэ эбитэ буоллар, кинини баҕар атын дьылҕа көһүппүт буолуо этэ. Онон Өлөөһө хос-хос эбэһэбитигэр мин бэйэм хайда эрэ иэйэн тураммын махтанабын. Маннык эһэлээх Кырдьык даҕаны үчүгэй да буолуо киниэхэ диэн. Оннуттан билигин биһиги бу республикабыт 100 сылын туолла. Бу манна Өксөкүлээх Өлөксөй кылаата да улахан. Кини ити биһиги куруук ахтар, саныыр Степан Аржаковпутун, Исидор Барахаппытын, Муся Потапованы, Степан Аржакова диэтим да, Дора Жиркованы үөрэппитэ. Бу үрдээх дьикти түгэн дии саныыбын. Бу маннык оҕолору үөрэтиһэн, маннык эмиэ кини бэйэтин олоххо сырдык санаатын киллэрэн, бу оҕолору сөптөөх суолга эмиэ киллэриспитэ. Ону улааппыттарын да кэннэ, кинилэргэ тэбис тэҥҥэ бу кинилэр дьылҕаларын дьылҕа оҥостубута диэн. Вот ону хайда эрэ аҕам манна ушталлаабыта, эһэм бу тыанан хонуунан сылдьыбыта диэн хайда эрэ киһи быһыытынан истиҥник-истиҥник ыраахтан-ыраахтан санаан этэргэ дылы ол баҕа санаабын ойуу оҥорон көрдөхпүнэ ытамньыйах да санаам кэлэр. Күндү да сиргэ үөскээбит эбит Кэрэ да дьоннор ортолоругар үөскээбит эбит. Хайда эрэ эһиги үөрэргит-көтөргүт, бу даттан биһи кэлиэхпититтэн, Антон сквергэ көрсүөхпүтүттэн, хайда эрэ биһини үөрүү кыната кууһан, хайда эрэ бэйэбит дьиэбитигэр кэлбит курдук харана сылдьабын мин. Бу памятник турбутугар биһи олуһун диэн үөрдүбүт, долгуйдубут. Бу мин хос-хос эһэм, хос-хос-хос эһэм хайдаҕын кырдьык көрдүм диэххэ сөп. Били кинигэлэри, биографияны ааҕан харахпар хайдарамын ойуулаан көрөр этим. Онтон дьэ памятник турбутун кэнниттэн кыдьыктыы бу маннык манныктар эбит диэн. Наһаа үөрдүбүт. Эдэр ыччат наһаа үөрдүбүт. Но бу эдэр ыччаты кыдьыкты үөрэтэр суолталаах памятник буолла дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини кыдьык тоҕус сааһыгар дылы үөскээн улаатан ааспыт сирэ диэн. Дьон кэлэ бара ааһа көрүөхтэрэ буллаҕа дии оскуола оҕолор кэлэ сылдьыахтара билиэхтэрэ кини ханна эһээтин кытта эһээтэ бу үөрэххэ угуйбутун эһээтэ бу үөрэх үөрэн диэн эппитин кыра оҕо сааһыттан сааһыгар манна олорбутун туһунан билиэхтэрэ диэн эмиэ улахан суолталаах памятник буолла дии саныыбын. Дмитрий Васильевич Дабыдап Баай Дабыдап сиэнэ, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев сүбэһитэ Виктория Николаевна Будникова Өксөкүлээх улуу нуучча суруйааччытыгар сүгүрүйэрин бэлиэтээн, үчүгэй эйгэни үөскэтэр диэн үтүө сүбэтин тутуһан, искибиэргэ Александр Сергеевич Пушкин ыскамыайкалара туруорулуннулар. Бу Тыараһа нэһилиэгин олохтоох краеведтара туруорсууларынан Уоннаттан бу олохтоох аймах Өлөһө аймахтар, Кулаковскай аймахтар, уосай норуот бары тураннаннар бу барахсаннар хаччы хомуйаммыт уонна түгэнинэн туһанаммыт биһиги улахан махтабытын тиэрдиэхпит этэ Евгений Николаевич Дьокуускай куорат мэригэр махталбытын тиэрдиэхпит этэ кини поддержкалаабытыгар уонна биһиги баһылыкпыт аҕа баһылыкпытыгар Михаил Михайлович Соров күүскэ өйөөтө поддержкалаата Оннуттан Аржаков Владимир Владимировичка куораттааҕы Таатта түмсүү председателэ бу кини тэрилтэтин Таатта түмсүү тэрилтэтин нөҥүө граҥҥа кыттан итылбыппыт. Өксөкүлээх Өлөксөй ийэтэ Тыараһа Өлөөһөлөрүттэн төрүттээх. Бу күн киэҥ аймах үөрүүнү тэҥҥэ үллэһиннэ. Улуу бойбут Өксөкүлээх Өлөксөй хахамуга кэскилэ үөрэххэ диирэ сүүс көрөргө курдук баран иһэр оннук биһи үөрэх ылынаммыт быйыл сайдан үүнэ чэчири туруобут омук быһыытынан бу билигин үрдээх ыарахан кэмнэр үүнэн кэлбиттэрэ да буоллар хахамуга Өксөкүлээх Арсеньевич курдук нуучча омугун кытта бииргэ буолбута хайдыбыт суола. Инньэ онтон биһи бары бу улахан модун Россия Россияны кытта бииргэбит. Бары хахабыт сирин хайдыытыгар, хаха омуга хайдыытыгар, модун Россия хайдыытыгар бары бииргэ үлэлээммит, сомоҕолоһоммут өссө да иннибит диэки бара туруххайын. 2023, 2027 сыллар Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕынан Өксөкүлээх Өлөксөй 5 сылынан биллэриллибитэ. Онон инникитин да үлэ киэҥ далааһыннанара күүтүллэр. Кини сырдык аата үйэлэри уҥуордаан ааттана турдун, баай нэһилиэстибэтин иитэр эйгэтэ кэҥээн истин.